Helo a croeso i'r fideo hwn sy'n gyflwyniad i rhaglen taith. O fewn y cyflwyniad hwn, byddwn yn ffocysu ar beth yw pwrpas cyllid taith a pwy mae taith ar gyfer, cyn edrych ar cyfleoedd ariannu sydd ar gael. Mae cyllid taith yn darparu byd o gyfleoedd i bobl. Mae'n cyllid yn rhoi cyfle i ddysgwyr, pobl ifanc a staff addysgol i astudio a gwirfoddoli ledled y byd. Un o'n hegwyddorion sylfaenol yw dysgu ar y cyd. Felly rydym hefyd yn cefnogi ac yn annog eich partneriaid rhyngwladol i ddod i ymweld â chi yng Nghymru. Rydym am i chi fynd â Chymru'r byd a dod â'r byd yn ôl i Gymru. Dechreuodd y prosiectau cyntaf a ariannwyd gan taith yn 2022 a bydd Llywodraeth Cymru yn ariannu prosiectau taith tan o leiaf 2026. Mae cyllid taith ar gael i bawb mewn sefydliadau addysg yng Nghymru. Sectorau hyn yw sector ysgolion, sector ieuenctid, sector addysg oedolion, addysg uwch, addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol. There are two potential options for grant funding through TIThe, and these are known as pathways. There is Pathway 1, which is all about the individual's experience and their learning opportunity from an international exchange. There is a wide range of activities supported for both learners and staff, including group and individual learning mobilities, as well as staff training and job shadowing opportunities. In addition, there is Pathway 2, which is all about supporting international partnerships and strategic collaboration. This pathway allows applicants to develop, share and implement innovative practices in education which will address a specific issue or sector priority. The main focus of a Pathway 2 project is the creation of high quality, impactful, measurable project outputs which are of value to other organisations and the sector more widely. This presentation is focused on Pathway 2 only. Mae dau opsiwn posib ar gyfer cyllid grant trwy taith, o'r enw llwybrau cyllid. Mae llwybr 1 yn ymwneud â phrofiad yr unigolion a'i cyfle dysgu o gyfnewidfa ryngwladol. Mae yna ystod eang o weithgareddau yn cael ei cefnogi ar gyfer dysgwyr a staff gan gynnwys symudedd dysgwyr grŵp ac unigol, yn ogystal â chyfleoedd hyfforddi staff a chysgodi swyddi. Yn ogystal, mae yna llwybr 2 sy'n ymwneud â chefnogi partneriaethau rhyngwladol a chydweithio strategol. Mae'r llwybr hwn yn caniatáu i ymgeiswyr ddatblygu, rhannu a gweithredu arferion arloesol mewn addysg sy'n delio gyda mater penodol neu flaenoriaeth o fewn eich sector. Byddwn yn trafod y ddau llwybr yn fanylach yn ddiweddarach yn y cyflwyniad hwn. Mae amcanion llwybr 1 a llwybr 2 yn wahanol, ac amlygir yr elfennau allweddol yma yn y tabl hwn. Ar gyfer llwybr 1, mae manteision amlwg o brofiad rhyngwladol i'r unigolyn yn ogystal â'r sefydliad, megis mwy o sgiliau a chyflogadwyedd ar gyfer dysgwyr a datblygiad staff. Yna, ar gyfer llwybr 2, yr amcanion yw bod allbynnu'r prosiect yn delio gyda blaenoriaethau Cymru a bydd y prosiectau'n cael effaith gadarnhaol ar ddatblygiadau polisi mewn sectorau ledled Cymru. Mae symudeddau dal i fod yn opsiwn fel rhan o brosiect llwybr 2, ond maent yn hwyluso'r prosiect yn hytrach na bod yn brif ffocws. Mae meini prawf cymhwysedd yn amrywio ar gyfer bob sector, ac felly mae'n bwysig eich bod yn darllen y canllaw rhaglen graidd sydd i'w weld ar y wefan. Ond y prif ofynion yw 1. Bod sefydliadau wedi cofrestru ac yn gweithredu yng Nghymru, gall sefydliadau ym maes ieuenctid, addysg oedolion ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol sy'n rhan o'r Deyrnas Unedig cyfan gwneud cais am gyllid o hyd, ond bydd angen iddynt ddangos tystiolaeth amlwg a diweddar o gyflawni gweithgaredd yng Nghymru. Yn ail, dim ond gan sefydliadau y gellir derbyn ceisiadau ac nid gan unigolion. Felly, mae'n bwysig bod uwch aelodau'r sefydliad yn cymeradwyo unrhyw geisiadau yn cael eu hanfon at taith. Ac yn olaf, dim ond un cais gall taith dderbyn o bob sefydliad fesul sector o fewn pob llwybr. Mae croeso i ymgeiswyr gyflwyno ceisiadau i wahanol sectorau am yr un cyllid llwybr os ydynt yn gymwys, a gallant hefyd wneud cais am bob rownd o gyllid llwybr. I'ch helpu i benderfynu a fyddai'ch prosiect yn well ar gyfer llwybr 1 neu llwybr 2, byddwn nawr yn edrych ychydig yn fanylach ar y ddau opsiwn, gan ddechrau gyda llwybr 1. Mae gweithgareddau llwybr 1 i ddysgwyr yn cynnwys symudedd grŵp, symudedd dysgwyr unigol, yn ogystal â symudedd rhythwyr.
Mae'n werth nodi, mae dim ond lle na fyddai symudiad corfforol neu deithio i gyfranogwyr yn bosibl y gallwn wneud cais am symudiad rhythwyr, neu teithio i gyfranogwyr fel arall. Byddai'r math o weithgaredd rydych chi'n ei ddewis yn dibynnu ar nod eich prosiect a'r cyfranogwyr dan sylw. Mae cyllid hefyd ar gael i bobl sy'n cyfeilio lle bo angen. Dylech gyfeirio at canllaw rhaglen llwybr 1 i gael manylion penodol am y cyfnodau symudedd ar gyfer pob math o weithgaredd, ac yna'r canllaw rhaglen croedd i gael manylion penodol am gymhwysedd cyfranogwyr. Mae gweithgareddau llwybr 1 i staff yn cynnwys hyfforddiant, hwyluso, lleoliadau addysgu a chysgodi swyddi. Hefyd, cyrsiau hyfforddi a datblygiad proffesiynol. Mae yna arian hefyd ar gael ar gyfer prosiectau datblygu systemau ac ymweliadau paratoadol hefyd. Mae'r ddau weithgaredd cyntaf yn canolbwyntio ar nodau datblygu staff a gyrfaoedd. Mae prosiectau datblygu systemau yn cynnwys gweithgareddau sy'n canolbwyntio ar ansawdd, arloesi ac yn rhoi cyfle i ddod ar gwersi addysgwyd yn ôl yn ogystal ac offer i'r sefydliadau sy'n ymwneud â'r prosiectau a thu hwnt. Mae ymweliadau paratoadol ar gael i gefnogi ymweliadau a phartneriaethau newydd neu presennol at ddibenion cefnogi symudeddau taith. Gellir defnyddio enghraifft i baratoi'n well ar gyfer symudedd cyfranogwr sydd ag anghenion dysgu ychwanegol, neu i baratoi ar gyfer gweithgareddau symudedd hir dymor. Mae cyllid llwybr 1 yn cynnwys cymorth sefydliadol a ddarperir fesul cyfranogwr, ac sy'n helpu i dalu am roi costau sy'n gysylltiedig â chynllunio a chyflawni symudedd. Mae cynhaliaeth a grantiau teithio hefyd wedi eu cynnwys, ond bydd y cyfraddau hyn yn amrywio yn dibynnu ar hyd y symudedd a'r lleoliad. Gellir ffindio gwybodaeth fanylach am hyn yn y canllaw rhaglen groef. Mae cyllid hefyd ar gael i ddysgwyr grŵp teithio i gyrchfannau gadael, megis maes awyr, yn ogystal ag arian i dalu am ffïoedd cyrsiau staff ac addysg uwch, a lle bod hynny'n berthnasol, costau datblygu cyfnewid rhythwyr hefyd. I roi syniad i chi o roi'r prosiectau llwybr 1 mae taith wedi ariannu hyd yn hyn, dyma ddetholiad bach o wahanol sectorau. Yn gyntaf, mewn addysg oedolion, creuwyd partneriaeth ym Patagonia i edrych ar ofal ac addysg blynyddoedd cynnar yn Gymraeg. Yna ar gyfer ysgolion, creuwyd partneriaeth yng Ngholymbia i roi cyfle i ddisgyblion ddatblygu eu sgiliau cyflogadwyedd. Yna ar gyfer y sector ieuenctid, roedd yna prosiect i Zeland Newydd i archwilio'r cysylltiad rhwng chwaraeon, iaith, diwylliant a datblygiad personol. Yna, roedd yna prosiect addysg bellach lle creuwyd partneriaeth yn Ffrainc gyda'r nod o leihau'r lefelau diweithdra ymhlith pobl ifanc a oedd â llai o gyfleoedd yn gyffredinol. Nawr nawn ni edrych ar ambell esiampl ar gyfer llwybr 2. Mae angen i brosiectau llwybr 2 ffocysu ar un neu fwy o'r themau penodol, sef diwydiant a newid hinsawdd. Mae rhai enghreifftiau o bynciau sy'n dod o fewn y categoriau hyn wedi rhestru ym mhob categori. Mae cyllid llwybr 2 yn cael ei rannu'n 5 categori gweithgaredd, sef symudeddau, rheoli a gweithredu prosiectau, costau staff, costau lledaenu a costau cyfieithu. Nid oes terfyn ar faint o'ch cyllideb gellir ei ddirannu i bob gweithgarwch, ac eithrio ar gyfer costau staff na all fod yn fwy na 35% o gyfanswm y cyllideb. Gellir defnyddio cronfeydd symudedd i anfon pobl o Gymru at eu partner rhyngwladol, ond hefyd i'r partner rhyngwladol anfon cyfranogwyr yn ôl i Gymru. Ar gyfer teithio mewnol ac allanol, ni all y gyfran o ymwelwyr rhyngwladol sy'n cael ei hariannu fod yn fwy na chyfran y cyfranogwyr o Gymru sy'n mynd tramor. Mae'r gronfa symudedd yn cynnwys teithio a chynhaliaeth yn yr un modd ag arian llwybr 1. Agwedd allweddol ar brosiect llwybr 2 yw lledaenu allbynnu'r prosiect, a gallwch gwneud hyn mewn sawl ffordd. Fel rhan o'ch cynllunio prosiect, mae'n werth ystyried beth fyddai'r ffordd fwyaf effeithiol o rannu eich gwaith gyda'ch sector. Mae rhai enghreifftiau o weithgareddau lledaenu wedi rhestru ar y sgrin. Prif ffocws prosiect llwybr 2 yw creu allbwn prosiect o ansawdd uchel, effeithiol, mesuradwy sydd o werth i sefydliadau eraill a'r sectorau'n ehangach.
Unwaith eto, mae angen ystyried y ffordd fwyaf priodol i rannu allbwn y prosiect a chael yr effaith fwyaf ar y sector. Ac eto, mwyn rhoi syniad i chi o sut gall prosiect llwybr 2 edrych, dyma ambell enghraifft o wahanol sectorau. Mae taith yn gallu cynnig cyllid ychwanegol i helpu i gefnogi hymrwymiad i gynaliadwyedd a sicrhau bod cyllid taith yn hygyrch i bawb. Mae taith yn annog sefydliadau i ystyried opsiynau teithio gwyrdd ar gyfer eu symudeddau. A lle defnyddio'r opsiynau teithio gwyrdd fel tren neu rannu ceir, gallwch ymgeisio am arian ychwanegol gan taith i dalu am unrhyw gostau ychwanegol sy'n gysylltiedig. Ar gyfer cyfranogwyr gydag anableddau neu angenion dysgu ychwanegol, gall sefydliadau ofyn am arian ychwanegol i dalu 100% o'r costau gwirioneddol, mwyn sicrhau bod y cyfranogwyr hyn yn gallu cymryd rhan yn y profiad. Yn yr un modd, ar gyfer cyfranogwyr o gefndiroedd difreintiedig, gall taith dalu hyd at 100% o'r costau teithio gwirioneddol sy'n gysylltiedig â teithio. Gellir dod o hyd i wybodaeth fanylach am hyn yn y canllaw rhaglen croedd. Gall cyfranogwyr sy'n teithio o ardal anghysbell neu i ardal anghysbell hefyd hawlio cyllid ychwanegol i gefnogi'r teithio hwn. Ac os bydd cyfyngiadau Covid yn effeithio ar symudedd, mae cyllid hefyd ar gael i gefnogi unrhyw costau eithriadol sy'n gysylltiedig â hyn. Mae gennym adnoddau ychwanegol yn ein gwefan lle gallwch ddod o hyd i fwy o fanylion am taith ar opsiynau llwybr, ond gobeithio nawr bod gennych ddealltwriaeth o taith ar ddau llwybr ariannol. Mae'r wefan yn cynnwys canllawio rhaglen, nodwch fod y rhain yn cael eu diweddaru'n flynyddol ac efallai bydd newidiadau i llwybrau yn y dyfodol, ond ogystal gallwch ffeindio astudiaethau achos a straeon o brosiectau a ariennir ar y dudalen straeon ar ein gwefan. Mae yna hefyd dudalen ar ddigwyddiadau taith, a bydd hyn yn cynnwys digwyddiadau rhagarweiniol pellach yn ogystal â digwyddiadau cefnogaeth ar gyfer galwadau cyllido llwybr agored. Diolch am eich amser yn gwylio'r cyflwyniad, ac os oes gennych unrhyw gwestiynau neu ymholiadau, yna peidiwch ag oedi cyn gysylltu â ni ar e-bost yw cefnogaeth@taith.cymru neu trwy ein gwefan. Byddem hefyd yn argymell eich bod yn cofrestru ein cylchlythyr i gael y gwybodaeth diweddaraf am alwadau llwybr yn y dyfodol. Diolch yn fawr.